Khnium bat som o prekun neng okun jempuh ka tusunai. គឺក្នុងរឿងឲ្យទៀននឹងគឺធាតួងទៅនឹងព្រាមម្នាក់ដែលជាមិត្តសម្លាញ់របស់វៀងគន្តៈព្រាមវៀងគន្តៈព្រាមនឹងបីដាព្រះសិរីបុត្រកើតមានកូនប្រុស 4 នាក់គឺមេត្តាហើយចំណែកព្រាមម្នាក់ហ្នឹងក៏គាត់ចាស់ហើយជាមិត្តភក្តិរបស់វៀងគន្តៈព្រាមហ្នឹងហើយក៏ជ្រះថ្លាជាមួយព្រះសិរីបុត្រដែលជាកូនរបស់សម្លាញ់ហ្នឹងក៏ដូចជាកូនគាត់កូនច្បងណាអញ្ចឹងទៅហើយមិត្តភក្តិគាត់ស្រឡាញ់គ្នាអញ្ចឹងទៅកូនមិត្តភក្តិក៏គាត់ស្រឡាញ់ដូចជាកូនគាត់អញ្ចឹងពេលគាត់ចាស់ទៅគាត់ចេះតែនឹកអញ្ចឹងពេលជួប ព្រះសិរីបុត្រនឹងបួសក្នុងពុទ្ធសាសនាអីក៏ដោយប៉ុន្តែថាស្រឡាញ់ប៉ុន្តែអត់មានទេយធัวអីពេលខ្លះមានអត់បានជួបស្រាប់តែពេលនឹងក៏ទៅកម្មសំណាក់ព្រាមព្រាមគេធ្វើពិធីដឹងគុណព្រាមចាស់ចាស់នឹងបានថ្វាយបាយយ៉ាស់មកភេជ្ជនៈហើយនឹងសម្ពុតមកផ្ទះមកជួបព្រះសិរីបុត្រទាំងសบายចិត្តមែនទែនប្រគេនទាំងអស់ទាំងបាយទាំងសម្ពុតនឹង រឿងរ៉ាវតែប៉ុណ្្នឹងចឹងប៉ុន្តែចំស្រែបុណ្យដល់ភាសាគាត់ចែកឋានមកអត់ទៅទេវលោកទេណាគឺថាបដិសន្ធិក្នុងញោមឧបថាយិកាបោះព្រះសិរីបុត្រនឹងហ្មងទាំងក្នុងតកូលពួងខ្ពស់ហើយមានឧបនិស័យជាអ្នកបួសធ្វើឲ្យម្ដាយចាញ់គួរនឹងចង់ស្លៀកតណ្ដប់សម្ពុតកាសាវៈចង់ឆាន់យង្ហាន់សល់ពីប្រសងទៀតដោយកូននឹងគឺ ដែលបានថ្វាយទៀនដល់ព្រះសិរីបុត្រហ្នឹងគាត់អត់បានបួសមែនក្នុងជាតិហ្នឹងប៉ុន្តែគាត់ស្រឡាញ់អ្នកបួសណែឧបនិស័យដែលស្រឡាញ់អ្នកបួសហ្នឹងនាំឲ្យខ្លួនឯងមកជាអ្នកបួសបានណារឿងរ៉ាវប្រទេសរាគាថាប្រទេសរៃគាថាហ្នឹងគឺពីដើមហ្នឹងកើតជាកេណោកើតជាកិនរៈកិនរៃ បានថ្វាយផ្កាដល់អ្នកបួសដល់សម្មណៈដល់ព្រះបជាយកពុទ្ធអត់មានបានបួសអីមកប៉ុន្តែចិត្តស្រឡាញ់អ្នកបួសដល់អញ្ចឹងទៅអបច្ឆាយណៈគ្រប់កើតក្នុងតកូលពួងពោះ97នោះម្ដាយស្គាល់អបាយភូមិទេចឹងហូតមកជាតិចុងក្រោយគឺថាអាយុ7ឆ្នាំចូលកម្មភ្នោះហ្មងឧបនិស័យដែលស្រឡាញ់អ្នកបួសហ្នឹងគឺនាំឲ្យបួសខ្លួនឯងបរិនិព្វានក្រោមម្លប់សម្ពុតកាសាវៈ ណាពីព្រោះក្នុងមនុស្សទេវតាប្រអិនប្រព្រំនឹងគឺអ្នកបួសនឹងឯងដែលពងពោះជាងជាតិកំណើតណាណាទាំងអស់ប្រព្រំក៏ថ្វាយបង្គំប្រសងចឹងស្ដេចចក្រពត្តក៏លះបង់រតនៈ7ប្រការប្រាសាទមាសប្រាសាតកែវមកបួសជាភិក្ខុណាព្រះរាហុលក៏អង្គមិនប្រទៀនកំណប់ស្ដេចចក្រឲ្យទេឲ្យព្រះសិរីបុត្រ 9 រឿងបួសនេះគឺអស់ចានណាហើយយើងបានមកជួបអ្នកបួសហំប្រឹងទំនប់បំរុង ចៃ 4 វេនបិណ្ឌអីអីហ្នឹងតទៅយើងមិនងាយបានជួបប្រសងទៀតទេតលណោះព្រះអរិយមេត្រីបានត្រាស់ឲ្យណោះយូរវែងណាស់នឹងឯងមិនចិត្តតែមានប្រសងអញ្ចឹងរហូតទៅទេនឹងឯងអញ្ចឹងគឺដល់ពេលប្រសូតមកនឹងឯងមាន បុណ្យកុសលរៀបចំឲ្យក្រៃលែងណាស់តាំងតពីថ្ងៃដែលត្រូវប្រកក់សក់ ធ្វើពិធីមង្គលគឺថាធ្វើអីក៏ធ្វើទៅគឺថានិមន្តព្រះភិក្ខុសង្ឃយ៉ាងតិច 500 អង្គសត្វព្រះអរហន្តថ្វាយទៀនទៅហ្នឹងឯងនៅពេលដែលប្រសូតមកហ្នឹងហើយមិនទាន់ចេះនិយាយផងណានៅពេលដែលលើកកូននឹងឲ្យទៅទទួលបត្រៃសរណគមថាទោះជាមិនទាន់ចេះថាជាអីក៏បង្រៀនទៅចឹងទៅ រៀនឲ្យលឺពុទ្ធังสรณังกิจฉามิธัมมังสรณังกิจฉามิสังฆังสรณังกิจฉามิប៉ុន្តែនៅពេលដែល3ទៅគឺដៃនឹងខ្វាខ្ញាំសម្ពុតកំពុលដែលមានតម្លៃ1សែនកហបណៈលើកខ្លួនឯងមិនរួចទេសម្ពុតនឹងប៉ុន្តែចាប់ស្ដាប់ជាប់អញ្ចឹងហើយម្ដាយបេះដៃចេញយំ ណាយំគឺជាសញ្ញាប្រាប់ថាអត់ទេតើតែបានសម្ពុតនឹងទៅផងទៅដល់មុខពភៈព្រះសិរីបុត្រ
lia đai chấm lẹ mà đái và kên presiday bót thanh ní sẽ thê rồi bọc con nâng anh chân buồn mùi sai ngà hạp bật nạ nâng anh hay bàn bông bình bông của sao chả ná phải chuôn bông bì chá nắm chô cam nua chân nà ná có sở lánh nà ná có sở lánh kì hai thầm mà nút miên ẩm nào ý tiền tự chìm nút tê và đa ná cả đó cứ mà nút miên ẩm nào ý tiền cứ kê chô chật sao mà nê nâng cứ tha muôn tư chừng ham bên là bát nâng là muôn lâu khăn thấy phân tế máu từng sạ từng sạ từng sạ mà tiết phô xe lô côn vô máu bị khổ nơi nâng quát pram rồi ống chăn ọt ọt rồi rồi tự bên mà đón đó nghe nâng ảnh thấy bê luộc nghe từ chịa hình lô côn nơi rông phương ấy ấy nâng mấy lô cha côn nơi nâng thật từ chịa cho dụng bút cực bút mấy cơ mình tình đáp thả miên dụng bút cực bút này ná rồi chẳng muôn tới trên đăng được tha xa mà nế muôn nâng tha tha tu xong buốt cầm buôn nâng nà na có chăng phở kênh nà na có chăng phở kênh ta em toàn ban chuộc lốp tháo lệ sân lệ mờ na là o lệ ấy đòi ta chuộc lốp ta khoai vô à lệ nâng vô mà à nâng vô là o nữa nâng ảnh cứ tha khơi bán khơi sở lãnh bình chất triệt là mó vì khổ một bón ong thì anh pra xung quốc cùng quân sạch là o nâng ảnh thần đọc bạch thì chuyện nâng cứ lộp hốt đào tới nọ từ cuồng nơi khang về nẹ về xây mọt xong mọt đó nơi khang ta bông đi thì anh hay thầm rách bây giờ hát tăng tì bà chuôn phùm bì cho nam ná nâng ảnh nâng cứ priêm đại bàn thoai bài giá hay nâng sầm buốt mập tiếng đào bê sợi dây bọt nâng á nâng ấy đại bàn cao mao ấy bị chuyên một pi cho năm bu sầm rách bê ra hát quăng nơi khang pri mọt sầm mọt nọ hay o cha liền o cha ta người thả bọt nâng aoi bên đập bát cơ sầm bố chơi vo cơ sầm bố hay sầm bố cứ thả nông phiệt buông buông nó bê sợi dây bọt thà ni muôn tư xua sọc tục nâng xa mà nê bằng bì cho năm để chìa con sơ nâng bởi vì khó à xây tệ mà ha xa vạ bài sát ong nì muôn tờ tam bởi xa rây bọt hay mà ong sát đẹp bò rô bá pram rôi mà bòn vì khó xong nâng rộp mơn ong điện tứ xu sọc tốc xa mà nê tôi mà ong bà chuôn bằng bì cho năm còn nàng hay trùa truông bà trai bày đọa tiết nè mê đẹp bà hát thế cứ thờ presiday bot ao sầm đay và thua sầm đay ru tâm mong chẳng bay khai ở đây sầm đay gần được tha che được tha và tiền po nàng ngày đại bạc lộc sầm ao nhôm bàn thì đây sóc cầm ao miền tục nhôm bàn thì đây sóc đối lộc mà cha dương che thì vào văn năng anh đào tờ pe presiday bot ban chuộc chung ơi sa mà nê sầm đầy thua tha lục mà cha sa mà nê bọc nhau mà na lục mình sầm đầy thua thế vô ở đây lừ rồi đấy bây giờ đây bắt thầy ai đâu cũng đây nhá miền ấy trên mà giúp bọc được và thua lệ mau đôi pleang như này cứ tha nè sọc nâng đòi được ruột men tên tứ nè khá đang được bị chia khóa nhẹ khóa tha đôi on chặt đã nàng ảnh bay khai ở miền trung đại anh ấy sao từ từ mau ở lâu nước mà nó ọt chế nàng ảnh đôi kliem mà giúp qua được riêng bệnh sơ sơ bài chặt tận tế bây giờ miền được phê phong riêng từ cầu mà on thiệt tiền phong riêng từ tòa vừa ở thực chất nhẹ sọc từng ao nâng từ lọp mà thâu đời xa lộc mà cha xa mà nề dương nâng á cứ sùng bay từ bia từ miền từ phía của bà ông đại diện nào đây vừa dương ban nè coi bà ông chua bà ông đời chấm chặt nó sờ bay từng ao nề tới chụp ăn chặt ấy á nâng ảnh ấy có đập từ thua từ sna bia từ miền từ phía sầm rách mẹ phò bính từ phum bính từ sọc nâng tới đời xa tới xa mà nề nâng nằm dược nữ âm mà tạ thua tam rì dẹ này bia đầm miên bập hiện nâng tư hay bỏ ông cuồng nơi sầm nay sầm na xua xa mà nê nâng pi tức sầm mất pi ấy ấy cuồng nơi ấy nâng xa mà nê tối chuyện phân tay mơ mơ bia à rò hòn rọp mơn ông à xây tệ mà ha sa vạ bài sắp chất để rồi lực chiệt ba mà sai anh cặp hay bia đầm miên bập hiện riêng tư tiết á đời xa bon á
nâng ai nụ buông buông rung rương cực bài cực giang bởi mình mên màu bị bọn thế miền ấy riệp chồng tự ban tiền này nâng nhầm na rùm lực sẽ đầy tầng ơn nâng ra hốt máu đó đại bị khổ tầng lai sẽ xa xa mà nê nâng xa xa nà xa cực rương tầng ơn bán phở ơn trung xâm đánh rương rương bà đệ bà tiên nệ đệ tư bà đi tiên nâng cư chăng. Nhiều khi nhóm xong ở Brecon, nâng ở con trong phố ca tốt xin à.